Helo a chroeso chi gyd i'r gwasanaeth. Mae'n hyfryd iawn gael eich cwmni chi unwaith eto hefo ni. Mae'n anodd credu mai dyma'r degfed gwasanaeth i mi ddarlledu ar wefan yr ofalaeth, a hynny ers i ni hunan ynysu. Mi rydyn ni, beth bynnag, yn parhau i addoli, yn parhau i weddio, ac yn parhau gyda'n cenhadaeth ni. Gadwch ni weddio. O ddiw ein tad nefol a sanctaidd, diolch yn i ti am y cyfle unwaith eto i ddod i'r presenoldeb di, i roi i ti'n mawl a'n can. Diolch dy fod ti'n siarad gyda ni drwy dy lan ysbryd. Bydd yn presenol ym mhob un o'n cartrefi wrth i wrando a myfyrio ar dair di heddiw. Gan bod ni'n gofyn hyn oll yn enw a cynheiddiant yn harbwyr Iesu Grist. Amen. Wel, mae gawn ni gyfle rwan i ganu hefo'n gilydd diolch i ti yr holl a chiog Dduw am yr Efengyl Sanctaidd, emyn sydd yn gyfarwydd iawn i ni gyd. Yr oedd yr holl gasglu'r trethu a'r pechaduriaid yn nesau ato i wrando arno. Ond yr oedd y Phariseaid a'r ysgrifenyddion yn grwgnach ymhlith i gilydd, gan ddweud. Y mae hwn yn croesawu pechaduriaid ac yn cyd fwyta gyda hwy. A dywedodd ef y ddameg hon wrthynt. Bwriwch fod gan un ohonoch chi 100 o ddefaid, a digwydd iddo golli un ohonynt. Onid yw'n gadael y 99 yn yr anialdir ac yn mynd ar ôl y ddafad golledig nes dod o hyd iddi? Wedi dod o hyd iddi, y mae'n ei gosod ar ei ysgwyddau yn llawen, yn mynd adref ac yn gwahodd ei gyfeillion a'i gymdogion ynghyd gan ddweud wrthynt, llawen hewch gyda mi, oherwydd yr wyf wedi cael hyd i'm dafad golledig. Rwy'n dweud wrthych, yr un modd bydd mwy o lawenydd yn y nef am un pechadur sy'n edifarhau, nag am 99 o'r ai cyfiawn nad oes arnynt angen edifeirwch.
Wel, mae wythnos dweithaf wedi bod yn llawn gweithgareddau a phethau wythnos cymwaith crisnogol. Mae yna sawl cwis wedi bod, mae yna bobl wedi bod yn cerdded ac yn rhedeg. Rhai hefyd wedi bod yn chwarae piano am oriau maith hefyd, a hynny gyd er mwyn codi arian at elusen sydd yn deilwng iawn. Ac mae yn codi calon gweld yr holl weithgareddau yma yn ystod yr wythnos. Y ddafod gyllidu gyda'r darlleniad wnaethon ni i glywed rwan a'r fideo hefyd wnaethon ni i weld. Ac mae o'n ddameg ydyn ni wedi clywed ers pan ydyn ni'n blant bach. Yn rhaid wedi ddramateiddio pan ydyn ni'n tyfu fyny yn Salem Gynarfon o'r blaen. Ond mae'r ddameg yma yn un o dri o ddamhegion mae Iesu yn sôn amdanyn nhw. Wrth gwrs, rydyn ni'n sôn am y ddameg golledig, am y ddafad golledig. Mae rydyn ni'n sôn hefyd am y ddarn arian aeth ar goll, a hefyd y mab afradlon. Mae ni gyd yn ddarlleniadau cyfarwydd iawn i ni yn dydy. Mae yna cymhariaeth o hyd i ddilynwyr Crist fel dafad. A mae'r gair dafad neu defaid neu oen yn ymddangos nifer o weithiau yn y Beibl. Rwy'n sgiri, os ydych chi'n gwybod faint o weithiau mae'r gair dafad neu defaid yn ymddangos. Wel, allai ddeitha chi bod yn ymddangos dros 500 o weithiau yn y Beibl sydd gyda ni. A gallwn ddeall pam hefyd. Da ni'n gwybod ers dyddiau Abraham fod y defaid a anifeiliad felly yn bwysig iawn i bobl. Dyna sydd oedd pobl yn cyfri cyfoeth dyn mewn anifeiliad felly, faint o anifeiliad oedd ganddyn nhw. Ac mi roedd y ddafad yn amlwg iawn o fewn yr anifeiliad hynny. Mi roedd nhw'n cael glân, defnyddio eu croen nhw hefyd i wneud dillada. Ac roedd nhw'n bwyta y defaid hefyd. Ac oen, wrth gwrs, da ni sôn am oen y Pasg a'r achlysuron arbennig ynddo. Felly mi oedd y ddafad yn bwysig iawn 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 i fugail, ac felly mi fydda'r fugail yn fodlon gwneud unrhyw beth i ddiogelu defaid hynny. Ers dyddiau Dafydd yn yr Hen Testament, da ni wedi clywed am y bugail yn ymladd yr anifeiliad gwylltion i ffwrdd i ddiogelu y defaid. Pam o'n i'n blentyn, mi roeddwn i'n hoff iawn o'r darlleniad yma. Mi oedd hi'n stori syml, o'n i'n credu. Mi roedd hi'n stori neis. Mi roedd yna un ddafad wedi mynd ar goll ac bugail yn mynd i chwilio amdani ac yn dod o hyd i fi. Ac yna roedd yna barti. Stori neis ynddo. Ond wrth i mi ddod yn hun, mae rhywun yn deall arwydd o cad y ddameg yma wrth gwrs. Mae'r ddameg yn siarad cyfrola gyda phawb sydd wedi derbyn Crist yn arglwydd, ac hefyd gyda rhai sydd heb. Mae'n ddameg bersonol o daith ffydd unigolyn, ond mae hefyd yn datgan cariad Crist dros pob un ohono ni. Ac felly dyna pam dwi'n hoff iawn o'r darlleniad yma. Mae hi'n ddameg sydd yn siarad â'n unigolion yn unigol yn ogystal â gyda ni fel pobl felly, fel praidd. Roedd y darlun o fugail yn gadael ei braidd i chwilio am yr uneth ar goll yn gyfarwydd iawn yn y cyfnod yna. Ac yn gadael y praidd er mwyn chwilio am yr un aeth ar goll. Oherwydd fod y bugail yn gwybod fod y praidd ddim yn gyflawn heb yr un yna. Ac felly mae'r stori yn sôn am y modd bydd Duw yn llawenhau mwy am yr un a ddychwelodd mae'r llawer sydd eisoes yn y gorlan.
Mi oedden ni mewn cyfarfod Zoom gyda gweinidogion yr annibynwyr yn ystod yr wythnos. Ac un o'r pethau ddwedwyd yn y cyfarfod oedd fod ti'n gyfle arbennig ar hyn o bryd i genhadu i gyrraedd pobl nad ydynt fel arfer yn mynychu lle o addoliad. A hynny drwy ddefnyddio cyfryngau cymdeithasol. O wythnos i wythnos, yn lle ni a'n cyfrifoldeb ni ydy i rannu neges Iesu Grist gyda phawb sydd yn clywed. I atgoffa'n gilydd, ond hefyd i gohoeddi hynny i'r rhai sydd ar goll, i'r rhai sydd yn chwilio, i'r rhai sydd yn credu nad oes na obaith, nad oes cariad na heddwch i'w gael. A gallai sicrhau chi fod na ddipyn o bobl ar hyn o bryd sydd yn mynd drwy gyfnodau anodd, sydd yn credu fod oes na ddim gobaith, sydd yn credu fod y tywyllwch yn trechu. Ond yn cyfrifoldeb ni ydy i ddeud i'r gwrthwyneb. At bobl fel hyn mae Crist yn gadael yn adeg gnaw i chwilio am yr un yna. Ac felly, da ni'n llawenhau fod Crist yn dal i drawsnewid bywydau heddiw. Mae'r neges yn hatgoffa o'r cariad diddiwedd sydd gan Crist i ni. Y darlun o'r bugail yn gwarchod ei braidd, am hynny rydym yn llawenhau fod yr un sydd yn gallu achub ac sydd yn gallu gwneud ein perthynas ni yn iawn gyda Duw. Dwi methu wneud hynny, ond mae Crist. Ef hefyd sydd yn ein cysuro ni ac yn ein gwarchod, oherwydd ei gariad diben draw teg ato ni. Fo rhoddodd ei fywyd drostom ni. Ia, ef ydy'r bugel da a ni defaid ei borfa, er mwyn i enw. Amen.